Ada aku mau minum jamu. Mau minum jamu dibikin sama mama. Pahit sih, tapi gak apa-apa. Dia teh ada kuat. Amu pahit. Mana sendok yang gede lagi. Sampai 5 sendok. Ini vitamin alami. Jahe, kunyit, kencur, dan kenceh. Aku mau nyanyi dulu ya. Aku anak teh satu buku tuat karena ibuku rajin jam temat. Aku mau mandi karena belepotan yang bawa acem. Abis mandi mau makan di Shoplok. Temen-temen ada makan malam. Enak banget. Aku udah minum jamu. Jangan lupa makan ya. Bye, assalamualaikum.